Mienh muoz-doic, ziangh meih mbuo keix zaangc, nungx keix zaangc fai mienv waac, hnangv mienv nyei dongh zungv nungx keix zaangc, fai mienv waac, mienv waac se keix zaangc. Yie oix zuqc liemh meih mbuo taux haaix zanc? Yie oix zuqc liemh meih mbuo taux haaix zanc? Meih mbuo taux haaix zanc? Doqc wuov dauh duanv daaih yie naaiv maah. Ninh mbuo njoux doqc wuov dauh duanv daaih, mienh yietc buatc Yesu ziouc liemh zeih mov wuov dauh duanv cou jim jiex dauh mingh. Ninh mbuo njoux doqc wuov dauh duanv daaih, yie oix zuqc liemh meih mbuo taux haaix zanc, haaix zanc? Ninh mbuo ziouc doqc wuov dauh duanv daaih. Yie oix zuqc liemh meih mbuo taux haaix zanc, 到何时。这个zanc字就是方言。怎zanc，怎zanc的zanc就是ninh mbuo ziouc doqc wuov dauh duanv daaih. Duanv，汉语读成子不一定是对的，不一定是对的。Yie oix zuqc liemh meih mbuo taux haaix zanc, ninh mbuo ziouc doqc wuov dauh duanv daaih. 遥祝酒香一枝风春，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，遥祝兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦。